Azul a Nna Nura. Ɛeslama. Ass-a nusa-d i wakken ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek i txeddmeḍ taɣeddiwt, amek i tt-tetteffreḍ. Amek i tt-tteffreɣ? Xeddmeɣ-tt deg waman. Deg waman akked lmelḥ. Ad teqqim akkagi. Ulac acu ara tt-yaɣen deg waman akked lmelḥ. Ad s-ternuḍ ad s-tebbiḍ la tranche n tlimet. Tzemreḍ ad txedmeḍ akka yiwet, ad tt-walin imsebriden, kem d-yettwalin, ad ttfaydin, ad jemɛen taɣeddiwt mačči ma texṣer. Maɛlic. Ma uqbel akken ad ɣ-d-tesfehmeḍ, ttwaliɣ-d ciṭ-agi uḍebsi acekkit, ansa akka m-d-ikka. Tura mi kfiɣ akka, ad kem-id-ǧawbeɣ ɣef waya. Yerbeḥ. Wala ɣur-m. Smekti-d kan ur tettu ara. Ad tt-terreḍ akk akken ar daxel. Voilà. Mana mi tt-tessardeḍ i lkul, mi tt-tcerweḍ. Tura tseggem akk, tekkaw, tekkaw. Tekkseḍ-as akk tin ixeṣren. Akkenni, akkenni. Tsekweḍ. Voilà. Ha-t-a. Tura. Ilaq ad teččar armi d imi i teqqareḍ. Ad teččar, ad teččar, ad tewteḍ ciṭṭaḥ tabidunt-agi. Ad tt-tewteḍ ciṭṭaḥ. Ha-t-a. Après, asma tebɣuḍ ad tt-id-teddmeḍ, neɣ yella wumi tt-teḥwaǧeḍ, teḥwaǧeḍ-tt i wabeɛḍ akkagi, tebɣiḍ ad s-tt-tefkeḍ, ad tt-id-teddmeḍ, ur sɛiḍ d acu. Ad tt-terreḍ ad tfuṛ neɣ ad tesliɣ, meɛna ad tesliɣ axir akken ad s-yenqes lmelḥ-nni yellan deg waman s waṭas. Ay, tura nwali acḥal n lmelḥ ad s-tgeḍ. Ad twajiḍ. Aṭas n wass iɛeddan mi tt-xedmeɣ, semdeɣ-as lmelḥ. Acḥal yezmer ad teṭṭef? Xedmeɣ-as lkas. Nekk xedmeɣ-tt tɛeṭṭel. Aseggas. Ddeqs, ih, ddeqs. Akken lqedder. Ur wwiḍ ara useggas, ameɛna ufiɣ-tt acekkit, ufiɣ-tt telha. Akken lqedder 8 wagguren neɣ 10. Allah, ad tt-xedmeɣ, meqqar zik ur ttamneɣ ara akk s lecɣal-agi, mi texdem, texdem, teffeɣ-d acekkit. Lḥaǧa ilaq ad tt-tjerrbeḍ, xas twalaḍ-tt. Ur tt-xeddem ara kan direct, ad tt-tjerrbeḍ. Ma ad tt-tjerrbeḍ, ṣafi dayen, tetḥeqqeḍ fell-as lḥaǧa-nni. Ata. Tella daɣen tbidunt n 5, d tin axir akk anda lebɣi. Ad teččar. Ad tt-tḥerkeḍ ma s-tferreḍ akka neɣ amek? Ma akka tura m-d-sfehmeɣ. Tura mi xelḍeɣ aman-nni akked lmelḥ. Xelḍeɣ-ten daxel n ṣṣḍel. Après daɣen. Waya. Serkez. Ih, win yellan weḥd-s daɣen, lqedr-is dagi. Win yesɛan yakan ad ixdem tabidunt n 5 lwatel. Ad ixdem tameqqrant. Tura qrib ad ifat lawan-is ahat. Ih, qrib atan. Sa win yebɣan ad ijmeɛ, ilaq si tura. Dayen. Ama tura akka truḥ ad tfat ciṭṭaḥ, mačči kan. Mi ad yili umkan anda tili tili. Anda yedduri kaf yiṭij. Atan ǧǧek tura ur s-ttkemmileɣ ara alamma xedmeɣ ayen ataki. Ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ normalement. Ata, ilaq ad snat d nnefs tɣenǧayin. Barkat. Snat ar water. Ata, ay bezzaf axaṭer mufa d-teffeɣ d tamelḥant daɣen bezzaf. Bac ad truḥ kan zzit-nni, ad truḥ kan lmelḥ-nni. Ternuḍ cwiya. Obligé, ad ɛeggiɣ-t-id ar dagi, obligé ad s-kemmleɣ wagi. Ṣafi kter snat tɣenǧayin akka s-tgiḍ. Ala, kter-aɣ-t-id sya. Xaṭi, kter-aɣ-t-id sya. Aǧǧ-ik tura. Alamma termel. Alamma termel. Imi yella ma tesmarayeḍ akka, ṣubbuk deg usar yeqqim-d ciṭaḥ. Ad s-ternuḍ cwiya tɣeddiwt neɣ ad teǧǧeḍ akken? Ad s-ternuḍ, ad s-ternuḍ, rnu-as acku acu tuggadeḍ akk. Ad tesɛedda acu. Ad s-tgeḍ ciṭ n llim ar daxel. Bac ad tt-terr d tacebḥant. Ad tt-twaliḍ d tacebḥant. Ur tettuɣal ara d taberkant. Ah, jamais. Ata tura, muqel awes. Ad tt-tzemḍeḍ mliḥ. Akka. Ata, ad tekkreḍ ṣṣbeḥ. Ad tt-teččeḍ akka. Sers-itt deg umkan n ṭṭlam, muqel. Ssiwḍeḍ akkagi. Ama tufiḍ la glace. Anɛam? La glace. Ilaq ad teqqim di ṭṭlam. Ṭṭlam, meɛna dellu fell-as. Niɣ? Ilaq ad tesqadeḍ. Dellu fell-as, ur tt-tettaǧǧa ara akkenni, ur tt-tettaǧǧa ara. Aha. Tettaǧǧa ara kan akka ad tt-teǧǧeḍ akka, ad tt-tḍeggreḍ akken, xaṭi, yak merra akka, merra akka. Xaṭi ad tfetti lmelḥ-nni, attan a Wiza. Attan, attan. Nekk akka i tt-sruseɣ tura tikwal, ad tt-serseɣ akka, tikwal ad tt-serseɣ akka. Bon, tagi ɣ-tesfehmeḍ, ṣaḥit. Tagi n tura. Akken yebda Remḍan, i tt-rriɣ ar dagi. Yerna ulac d acu tt-yuɣen. Ur sɛiɣ, neqqar-as ulac acu ad tt-yaɣen. Xas ad tt-teldiḍ, ad tmuqleḍ. Oh, ulac acu ad tt-yaɣen, tettett teqqim s waman-nni. Ah, s waman-nni. Safi ussan imezwura kan i teḥwaǧeḍ ad tt-tesḥerkeḍ. Mbeɛd ad s-tanfeḍ. Pari ur sɛiɣ acu, ur tettugad ara yakk. D lmelḥ-nni, d lmelḥ-nni i tt-yettaṭṭafen ziɣ, d lmelḥ akk waman. Saḥit a nanna. Zik ssewwayeɣ aman, ad ǧǧeɣ ad ismiḍen. Ih, wagi tura aḍebsi-agi teqqareḍ awal fell-as? Aḍebsi-agi d aqdim. Aḍebsi-agi d aqdim n lqedma. D yemma i t-id-iǧǧan, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Kter n 40 sna, zemreɣ ad m-d-iniɣ iɛedda 50 sna di leɛmer-is. Akter, akter. Mi d-kkreɣ tɛedda, mi d-kkreɣ d taqrurt akka i d-ufiɣ aḍebsi-agi. Tura hnan llan, tura hnan ah nettmettilen akk d wigi, meɛna wagi n ṣṣeḥ. Mačči d tkellax, deg yemma, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Dagi akk i sɛiɣ déjà d rriḥa-s, d aya. Ulac akk acu yellan akk, ad s-qqareɣ tɛedda 50 sna, d amɣar akk. Ih. Saḥit a nanna Nura, s teɣzi n leɛmer, tikkelt nniḍen ncallah. Saḥit.